Musik Lukas und Lilly Geschrieben von Traute Kolbe Illustriert von Tom Schenk Ein toller Tag Sonnenstrahlen flimmern über den See Vögel zwitschern Und die Blätter der alten Bäume Rauschen geheimnisvoll Ein toller Tag Aber total langweilig Findet Lukas Der kleine Hecht Er döst unterm Holzsteg Der in den See führt Und hält Ausschau Wie jeden Tag Wide und breit Niemand zu sehen Ob heute überhaupt Niemand vorbeikommt En ese momento La superficie del agua Empieza a ondularse Y una familia de patos salvajes Se acerca nadando La mamá pata Les enseña la zona A sus patitos Mirad qué bonito Es el lago Aquí nos vamos a quedar Lily La más pequeña De la familia Va nadando Detrás de los demás Qué agradable es todo aquí Y qué tranquilo Y cuántas cosas se pueden ver Música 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 Untertitelung des ZDF, 2020